Telespetadores, hanesan baibain iha segmentu ne'e, ami sei aprezenta ba ita-boot sira informasaun previzaun do tempu ba edisaun aban hamutuk ho ami-nia belun Ercília Rego. Di'ak, obrigada belun, iha estúdiu sentrál RTTL. Telespetadores, hanesan baibain, ami sei oferese previzaun do tempu ba loron aban nian, husi munisípiu 13, inklui rejiaun Oekusi. Ita hahú uluk iha munisípiu Dili. Kondisaun tempu ba loron aban nian iha munisípiu Dili, parte dadeer naroman ho kalohan balun, loraik kalohan taka udan suviska. Ho nia temperatura mínimu 24 até 31 graus Celsius. Velosidade anin 8 to'o 20 kilómetru por hora. Ita haree fali munisípiu Likisá, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik udan fraku, ho nia temperatura mínimu 23 até 30 graus Celsius. Velosidade anin 9 to'o 14 kilómetru por hora. Di'ak, munisípiu Ermera, parte dadeer naroman ho kalohan balun, loraik udan fraku natoon, ho nia temperatura mínimu 18 até 25 graus Celsius. Velosidade anin 0 to'o 5 kilómetru por hora. Ita haree fali munisípiu Aileu, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik udan fraku natoon, ho nia temperatura mínimu 18 até 25 graus Celsius. Velosidade anin 0 to'o 4 kilómetru por hora. Munisípiu Ainaro nian, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik kalohan taka udan fraku, ho nia temperatura mínimu 17 até 25 graus Celsius. Velosidade anin 3 to'o 10 kilómetru por hora. Ita haree fali munisípiu Manatuto, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik kalohan taka udan suviska, ho nia temperatura mínimu 25 até 29 graus Celsius. Velosidade anin 1 to'o 10 kilómetru por hora. Tuirmai munisípiu Baucau, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik kalohan taka udan suviska, ho nia temperatura mínimu 26 até 30 graus Celsius. Velosidade anin 1 to'o 4 kilómetru por hora. Ita haree fali munisípiu Viqueque, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik kalohan taka udan suviska, ho nia temperatura mínimu 24 até 29 graus Celsius. Velosidade anin 6 to'o 13 kilómetru por hora. Tuirmai munisípiu Lautém, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik kalohan taka udan suviska, ho nia temperatura mínimu 23 até 28 graus Celsius. Velosidade anin 1 to'o 14 kilómetru por hora. Munisípiu Manufahi, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik kalohan taka udan suviska, ho nia temperatura mínimu 21 até 29 graus Celsius. Velosidade anin 8 to'o 13 kilómetru por hora. Tuirmai munisípiu Covalima, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik kalohan taka udan suviska, ho nia temperatura mínimu 26 até 29 graus Celsius. Velosidade anin 4 to'o 14 kilómetru por hora. Munisípiu Bobonaro, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik udan fraku natoon, ho nia temperatura mínimu 21 até 28 graus Celsius. Velosidade anin 2 to'o 6 kilómetru por hora. Tuirmai rejiaun RAEOA ninian, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik udan suviska fraku, ho nia temperatura mínimu 25 até 30 graus Celsius. Velosidade anin 3 to'o 22 kilómetru por hora. Ikusliu munisípiu Ataúro, dadeer naroman, loraik mós naroman, ho nia temperatura mínimu 25 até 30 graus Celsius. Velosidade anin 10 to'o 20 kilómetru por hora. Di'ak maluk sira, tuirmai ita haree fali kondisaun laloran ba loron aban nian. Kosta Norte 0.1 até 0.7 metru normál. Kosta Súl 0.7 até 1.0 metru normál. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak previzaun do tempu ba edisaun aban nian ne'ebé ohin ita foin akompaña liubá. I dadus ne'ebé ami partilla ba ita-boot sira, RTTL servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Meteorolojia i Jeofízika Timor-Leste. Tuirmai, ha'u entrega hikas ba iha estúdiu sentrál RTTL, hodi akompaña informasaun seluk tuirmai.